Ka Khasi Students Union KSU Laban Circle haka step arp kendai terik urempang kala lej ban shnasndon dak ying nak benta ban Aisyah ki Khasi ki bam don ying don sem ha Maxwellton Estate ka jaka ka bahek kumba kendai akar kata ban penpau persya ya ka jingle bom sunyo jong ka sorkar ban kendang ya ki barjela ki basyong basak bean hakane ka jaka sorkar. Nakaliang keseng kala lejru banwa daki banar hasilenter ka surok Maxwellton Estate ha ka bala sakhi ya ka wei na kijing tho ka boong ka KSU kan ailat ya ka Maxwellton Estate ban kelalong ka tem motor 2.0 kan ni ka sinjam bala shim da ka seng KSU kalawan long ru hadien bakala aipor ya ka sorkar jela khatsan sngi baka de ban kendang no ya ki bar jela ki bawan syong bean ha ka ni ka jaka Henry ya ka bakam shim la le AA Habakren Shakilat Pathai Khubor, nakaliang Presiden KSU Laban Circle usamla Ruben Najiar, ulaong bakaseng kaladawa na kasorkar, ban kendang no yakini ki barjela Henry Kim Shem lale AA kat haduk menta. Nalor kata ulaong ru habaki barjela ki yok ban syong bean hakini ke jaka, ngiru ngin syong bean lang. Nakaliang kaseng kakot bat weru iki Khasi baro ki basa asyelong, ban wan syong wan sa hakini ke jaka. Ka KSU kala keno baki dan shibun ba ki ying kisem ki bala shushna bean hakane ka estate kata ya ki bala shna klem ka jingyo jing bet na ka dor bashnong Kent Trace Oxford Rilbong lani kino ki bor ba dekmi shushu na kaliang ka seng kala mahamru ya ki bor district ba kim de satya ban penpra ya ki ne ki ying ki ba ka seng kala penshna na ka benta ki Khasi bat lada ki le kumta ka seng ru kan penpra lut ya baro ki ying kisem ki badan hakane ka jaka Hadirin kita sing hadirin ka jiko jong katan sing kumbu ini namstap nila kumbu ka we symbol na kama ban protes against the government bakala Islam bak komsina ban tendang diberi do sapian ko maksud Palestin ni kumbu sing la sna data yi bagin ai wash ku kisi te hadirin kata nakalian jong di professional la khot ni buat ni la pisau yang leki ya ka dorkas ni la pa kalai terik ni Februari tahu kena ke katu dorkas ni la ya rai pe itu kita ba kidun kam ban be no magdor ki pasal bian hinte te nakalian jong deputy commissioner la bisa ba kadang ber pending litigation cases di benar-benar itu hendai sumuhun kata coba ba tang bakadon kata pending cases diberi henti pat kidang yok ban buhai sno nakapo sa ko te hot istu baka pending litigation ka cases kimla ban pot menta kansan kandon prosedur hendai ni ko ke ibri dawa pat tolong ba di ban deploy ikut bak kidon kilan position act ba bakadi ban ka government ka di commission ban shim ni to ka cakap ke kajim Islam nak kalian ka sorkar ka buji hi ka sorkar ba kiti ki barjela ki bahasa anti kidang buhai snong nak apa ke abadi bita gunta ni ku seng la rai ba kat ba ka sorkar kadang Islam ni ru iki mintai bet ba ni pun bi pa kasi kumala akran ne habo ketika jaka don la sponsor ne la penyerap iki di community religious group tu ban pencingan ki ban pun buat ini kumusang itu bakadan ke iku mata bat niru baki kila pande niru ni le kata hi bakat Islam sorkar ban rai ban demi ini nak kalian bicu dan krisna bikin kabar keslong no nak kalian jong deputy commissioner la ai assurance ni ba aku badai baki tu di ba rimasi kumba nala batai na passport bakate ka de ko municipal wala ka municipal board kala pa ka show cause notice ki hadi hadu inta kam sim na don kono action tekan nakaliang di commissioner la ai assurance ba ya ka banikong mata ki impa sipo ka sula municipal board bakin pa pan pensangi anu mardor ikiti ki ba reaching ri hapo municipal area bar kunjur ba tentu ki jebo siapa kawa tiba ya ka jebo ikiti ba kunjur ka ndo baka mariam berapa dia kata kadi ke ba siswa nak ni ke jengkran jadi harus kita beri buka election bidangnya page bidangnya keren caka serta kumnu bagi di ban iki nomor ba adu minta kum gaji studi kamdon kum ko report nak kalian jom ka
office of distribution na ketua pada revenue department tu bakin tip kat nomor ke bahasa ante manu ba aja ka kumenta na kalian ka sunong nilai iba tunjuk ai pada unsur bantu and they ka way pa iba itu di bahasa ante pio ka epic manu ba yarap ki banyu epic kumu pio ka epic klan kada kosong sedikit kata pada ka wika dak tungli bah kini kising ni bu ko ka initiation ban kili ba kumu pio epic tikli bahasa ante ba lesi ini ba kilo itu epic ki limba kinu ki through fraudulent means which ono tingir na kalian keseng indawa ban cancel ya ka epic ki tiga jaka kal ahya kumba khanda ita idon ki plus itu ba ki claim ki parties ki claim don ki brishment ki baik claim jaka dari om boro khanda ita ka ka mistu jokalan position bakal serta ga sim kata jaka tadi new ka tam ni bakal bawan sim kata jaka ba aku tu jaka don kini ki beri ba sabla manu ba island ki bansa itu de ki try ki barem ne ka sokar mata manu kundan jikte tingi ong ba ka nakaliang da ka joka deputy commissioner ne ka nakaliang ka board district kintip kita manu ban song ne bonu bonsa te hei pat kata ka influx mechanism kumu usiam na ka pos ka por ulaban ong ba bakasi kanum kata ini nomor we are protected by section aba itang hani hapo sorru bangi iba hapo municipal area ru baka jaka joko sarkar kam tip mano kita ki bahasa genuine mano kita bangsa genuine te kuno kla ban statement bakasi kanum na ban efek kini ki boro ka jingile ki ni shikmat nang punjur kidon kisinja baka sengkan dang isyem kini kising banwan buat ingin sa bentuk ya ki lapor kubur ya ki kambing election semua nak kalian ke sarkar kam dan jitu habaka sarkar kam ti kamnu kilaban ong baki kilaban protek ya sila syaski wan ubri na kejala bri mo punya bri terus mun saate si ka security jongka jongki no sosno hante manuban ket ban ba la dan kan jinjak susi nang ni sikuman kumbang nila snai kayeng tasi hari itu yang ditang distang nang kat berang penslam mantoyo manunai nyale ban nang sna bun su nang ba in aila itu para kasih kecui dikila ban itu baduan nak longi ke bakam guna dikila ban chong te ba ki ni ki barjala kelam siu di pobus nang kisah te ka lat ki ofri ka ki ofri ini man nang hapsiu ki bai bai hapsiu ki ke kamlong ka iki ka kalong ka iki banok siliang bat ka ba ni kun kaseng imla ban toloi kun ki Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center